Mm. Ata mārie, nau mai haere mai ki tāku kōnae tangata tuarua i tēnei ata moata i te ono karaka o te rā tapu nei. Heoi anō, ko ako ake nei ka puta au te whare ki te whakapau kaha, ā, ki te whakapākiri tinana, kua uru au ki te ae Māori nō reira ka whakaharatau au ia rā, engari i tēnei ata ka kuhu au ki te taha o tētahi rōpū, arā, ko Team Bros. Koia rā he rōpū e tautoko, e akiaki tātou i a tātou e haere ana, nō reira he mea pai te whai hoa, um, he mea tino uaua, he mokemoke hoki ki te eke mā runga paihikara kia rua, kia toru ngā hāora ki tōku kotahi tonu, nō reira kei te hikaka te manawa, kei te āhua āwangawanga hoki, engari kei te pai tērā. Me haere au ināianei. Kia ora, kei konei au i te whanga o Ōkahu. Kātahi anō ka mutu te, te wāhanga o te paihikara. Ka rawe te haerenga, i haere mātou, oh, kāore au te tino mōhio te ingoa o te wāhi rā, engari He āhua 30 kiromita te tawhiti. Um, ka āhua ngāwari haere te, te mahi, engari he pai ki, ki te whai koa i tēnei mea. He mea uaua te, te mahi eke paihikara, te, te kauhoi me te oma i tētahi haerenga. Kei konei te tīma, arā ko Team Bros. Kei te haere a tātou ki te oma, āko ake nei. Kia whakaharatau te haere mai i te paihikara ki te oma. Ā muri tērā kei te haere rātou ki te kauhoe, engari tē hiahia ki te kauhoe i tēnei rā. He āhua makariri kei waho rā, ā, ehara aku kākahu kauhoe. Ai, nō reira māku e kai he āporo, he panana ki te whai oranga, te kaha ki te oma ināianei. I whai kākahu au. Nō reira, i ruku au ki roto i te wai. Te makariri rawa atu o te wai. Engari he pai, he pai ki te whakaharatau i te moana. Um, he mea rerekē ki au. Koinei um, tōku wā tuatahi mō tēnei wāhanga o te tau, nō reira he mea pai tērā. Kua pau te hau. I eke mā runga paihikara tātou, i oma tātou, kātahi ka kauhoe, nō reira ko tōku tino hiahia ināianei ki te kai. Mau tonu mai. Kia ora Dan! Kei te pēhea koe? Oh, kei te pai. Kua rite koe ki te haere? Āe, ka haere ki te, te kai e nānā. Mm, ka pai. Kei konei a māua i Summit Cafe i Onehunga. Koinei tētahi wāhi tino pai nā te mea te koutara kia whai, ka taea koe te tīkina he, he kai me te kāwhe hoki nō reira ka rawe tērā ki a māua. Tino reka. Explore yourself. Mm. Ka pai. Ināianei kei te whakarite au i ētahi poro porotene. Um, he ngāori noa tēnei um, tohutohu pao kai. Nō reira, um, ka uh, whakarite au i ēnei mea ia wiki. Uh, ka whakakotahi ngā mea katoa, te ranunga katoa kei roto, arā, ka poke hei poro. I au e whakapau kaha ana, e kore tinana ana mō tēnei um, I am Māori, i au e oma e haere mā runga parikara ana. Ka tino hiahia au ki te kai ia 30 miniti, nō reira, ka mau au i ēnei mea kei roto i te pūkoro, arā, ka taea te kai i au e haere ana. Ngā kai, he um, ranunga natinati tēnei, arā, ko te LSA, nō reira, he um, kapu kei roto. Um, ka purua tēnei, te paura porotene. Um, purua tēnei hoki, koinei te, um, te pata natinati, arā te pata ABC. Nō reira, koina ngā āmana, ngā Parīhi me ngā kāhiu. Kāore au i te tino mōhio mehemea koina he putu, ā, ngā cashews. Hinamana, te kōkō, te wai hoki. Ki au nei, he pai te ngau o ngā wōnati kei roto. Ā, nō reira ka puru au ēnei. Engari he pai hoki ngā āmana, ngā āmana anō, me ngā pirikoti maroke. Ināianei ka pokepoke au i te ranunga nei hei pōro. Katahi ka purua ki roto i te kokonati. Arā, ka mutu. Tēnā koutou e te hunga mātaki. E kī ana te manawa i te manahau i tēnei wā nā te mea kātahi anō ka whakamārama mai tōku wāhi mahi i whai hua au i tētahi whakataetae. I whakairi au i tētahi kōnae i au e kanikani ana pērā ki a Justin Timberlake. Kia whai tikiti ki tōna whakangahau hei tēnei pō. Nō reira, kei te haere au. Āe, kei te hākoakoa au i tēnei wā. Auē, te mutunga kē mai o te ngahau nei, ngā kanikani, ngā waiata, ah, e hākoakoa ana te ngākau. Tēnā, ka tino hiahia au ki te moe ināianei.